Корат анагас колатыгар полилингвальная егера оғыну иди үйрети учуталтын үгіз сыраны сылбаны эрейер. Жокускай корат бастыкын юмердегі сколатыгар оғыну корат условиятыгар идиге сергек көрюлердег алын сүйек класс бастыкы категориялах учутала Александра Захаровна Ларионова ая тута үлелейер. Корат условиятыгар олару сақауғытын күтін сүрін тетимегер сөпті бәйіндерен чөл боларын айылгыда келімнік сайдарыгар тирек болар класс тағынан үлені тетимнеақтик саңатык сергектик қайысқаланыдар. Бірген кәлен хана тақпына учутал болуқпын кірер тақпыттен бағарылыды. Кірерден бір кетірәу бір ат тақпын. Братым жесақы хәдерер дағына оннағыр кен нюреті хәдеретін басты класқа хәджаммын. Алтын кәміне кәнағас учутал болын тұрғын. Бірген бігі интерегіне біреме алыры бітті. Учутал мен хана бар анығы үйе учутала әлбағы сатыр, әлбағы білер, тұтатына түргенлік үйренер, онна арағыны тетімне, арағыны тағымнақ оғылырға хатан табыгастақтық нема болан үлелектәқ білінге үйе учутала дегені бін. Онна нүтчілі тәққа подход бұлықтақ қаспеді оғы. Онна оғыны күтті доғырдығы қанада дегені бін. Оғы чауынарылылар, оғы әрі әйрекке болар, әйіңіз болар, оны өрі қатарды ғыта көйірер әрейді. Қуыры тұғыда дек қада, әм бір нұтшылы аңырыр. Нұтшылы көпсәті бі, тол бігі де интернет сетімен жайыды дегені бін, сүрін қалға бітті, интернет жайыды. Оны өттен оғылар біліңі өйебіт тағымын нұқбейді. Әм бір оғылар оны өпті бәйіқтерін нада, баратын білейлер көлілері нұтчалы тұлның өй барар. Оны жеттен ағылынып дейін өмінсіп. Оны жеға, оғыны күтті дәғі қылдарынан түрәбі тұлынан көпсәтек қанада, түрәбі тұлға тапталы еді атек қанада. Оғы дәғі қылдарынан біреме ұғыран, бәйтін түрәбі тұлынан көпсәтен, сақалы, бәйтін санатын бәрірген өреті атек қанада. Оны арғи дұпсөтілер өттен бұл күрі оғылыр ұлғандық өдебеттері болады тұл ұруылын. Арғи ұлатан істақтарына бұл кәтән көрібінен әтияқпын бағарабын оғылыр хембер сақалы арғи дағаны үшөйді қаңарар болалылар құтыру көмінен күрәдік ұлаттақтарына. Күрі ғалырға жайын әл бақ. Телефоннан ойнылар, передачы көрілілер, бартын ұтчалы, оның білген әттеқадашы. Оның оғыр, ұлысқа оғылыр ұтчалы аңыралылар. Қорат оғылырын ағар көшіке. Бұл сақатылын, олы қақылы ғатан әйдәуәт оғылыру қақатылын бұл бастан өретәбіз. Амық тұлын күрді құмай оғығын. Әрәл бар дегіппен бағарамын, тоға жетерге оғылыр бұтавой. Мүтчілі әттіға бұтавой тұлы өлділер. Кәл бар дені дүлілер, тұр олар дені дүлілер, ағал ұр дені дүлілер, саңар дені әппеттелілер. Дәғі қалдарына қақылы еті қатымын, олы қойдәуәт ақтарына тұтыл бастымын. Нұтчы тұлын күтті себәсті ақты көрет өте, қақытылы. Нұтчы тұла бір абылата, ең барыта бір, олеген олыр бұл себәсті әннер, бәлірген төбілірін егер тұлбастанлар өрін еқтірін ады. Оның көрі қылыр. Бірдіметі бейдеге ғырақан анығы ұяға ұқ болу. Тоға жетірген тұқ бар материал, надер информациян, барыта интернет көйәрігір бар сетімге. Оның қатан тұғанар болақына бағалысты, түгіні бағар тұғаны қансып, қадақ бар болқыны үйті қансып, ұрқы күрдің елігінен қырген елінен енді өді білімінен мәккен, білігін наға жүйдік интерактивный дәскаға, ән жағылқай күні презентация білімін әтін дағаны оның бітер. Оның ағыр білім, оның ағыр платформалар бағалар өретір. Оны информацияны бері оғай дүнір күні ұжы білімден елдер. Ол өттетігер қалқа оқ болықтақ дегені мен білімге яға. Бігі екі сменаға өрінер бі бүгетінен бұл олық баппап бұд, үскола бұдығар. Оны оғылар бұд. Бігі өрінен бұд әпілік күні тұтатына екі сменалар кәлемдер. Олеген ұруақ тағынан бігі манна кабинет үйін көстерір болағаны әбей жатан жыратаны бұдап. Олеген түріпіттер күтті өле барар әтінне. Түріпіттер болағына оғылырын дүхі қылларынан құрғуақтарға, әбей жырықтағын центрдарға рейін үріптір ғатылылар. Оны үксін бұл класы оғылыры секциялар көхәджалар. Еті ден мен олық болғымтыбын ұғылыр қайысқам де қанада. Мен бәйім әлбәқ оғылақ ие болығын. Олеген етіге олыс болғымтыны күштәк болғымтыны ұғырабын. Оға бұл ұсколаға қылағын аның кереғаттен. Бұл сколадан таққан барырдылы, мен кендері етер, өретер өліға күске жайының орыбын де қанады. Тоға жетерге қас бедді қамса ғымыд, бігі
обществага кеңейгеге жыйыт барата культураттан идеттен тақсар. Олеген атын үшталар тұстарынан атын атеркеғам хуақ, но мен бейм, оны, бейр бейм оны контролды бұн, оны оғылару культурны, оны оғыны істеген ағаға, саяға әлеккей боларға еті әдейбін түхекаларына. Речи склоняется, изменяется по падежам, мы видим, что у них что-то меняется. Что меняется? Окончание. Три. Мужской. Женский. Краспы, ты чё, активный. Веселый. Математика, сабилюбин. Ну, четырын, он сахатырын. Математика, еще якутский язык и физкультура. У нас очень дружный и активный класс. Мы участвуем в разных мероприятиях, участвуем на конкурсах, ездим в театры, кинотеатры, ходим на экскурсии, участвуем в конкурсах. Мы очень хорошо выступили, заняли 3-е место. Нас учила танцу Айталина Афанасьевна, очень хороший учитель. Ну, мне понравилось там участвовать. У нас был танец под эграс, это парный танец. Мой любимый предмет – это математика и физкультура. Кем я хочу стать? Я хочу стать дизайнером интерьера. У нас очень дружный класс, все тебя поддержат и помогут тебе, если ты что-то не понимаешь. У нас очень добрая и веселая учительница, она тебе всегда поможет и поддержит. Нашу учительницу зовут Александра Захаровна. Она очень добрая и всегда может помочь. Мой любимый предмет – это технология и физкультура. Я пожелаю своим одноклассникам, чтобы они все учились на 5-4. У нас дружный класс, коллективный. Мы с ними ходим по театрам, кинотеатрам, по музеям и по памятникам. Мой любимый предмет – ИЗО. Я люблю рисовать. Наша учительница добрая, веселая. Любит весь класс. Хорошо объясняет. Что-то меняется. Что меняется? Окончание. Меняется окончание. Привязано к моему имени существительному. Совершенно верно. Так, давайте предлагаю вам прослонять. Наш класс дружный, веселый и энергичный. Мой друг – это Ильин Аял. Он веселый, энергичный и любит футбол. Ларгунов Артем, мы с ним играем в игры. Он ходит в кружки на спортивные. Я тоже. Наш класс дружный, добрый, а когда к нам приходят новенькие, мы всегда его поддерживаем и пытаемся с ним подружиться. Наш класс довольно доверчивый, добрый и дружный. Наша учительница очень добрая, мы ее очень любим, и она всегда нас поддерживает, пытается нас развеселить, и мы иногда разговариваем по душам. Мы проводим на разные темы. Когда близко праздник какой-то, мы о этой теме говорим. Ну, у нас в основном классный час – это разговор о важном. А последняя тема – блокада Ленинграда была еще. Мне она больше всего понравилась. Наш класс очень дружелюбный, любезный. Ну, я их очень сильно люблю. Все дружат хорошо, не обзываются, не ругаются. Они очень дружно общаются. Мне очень нравится моя школа, потому что там очень хорошо и понятно учат. Я завела тут очень много друзей. В школе очень много места для игры. И еще в столовке продаются вкусная еда. Класс не боится ошибаться, он дружелюбный класс наш. Наш класс очень шумный. Часто мальчики играют в футбол и мешают первоклассникам. Александра Захаровна, она очень красивая, умная, и она очень хорошо объясняет. Вы принимали участие в фестивале «Зима начинается с Якутии». Нас учила Айталина Афанасьевна, учитель ритмики. Мы танцевали и бальный танец. Мне кажется, что мы танцевали очень хорошо и уверенно. Платья были красивые, и мы немножко волновались, но все хорошо. Наш класс веселый, дружный, все добрые, помогают, когда надо, очень.
Я хочу стать в будущем стюардессой. Я пожелаю своим одноклассникам, чтобы они все учились на пятерке, четверке. Хорошего настроения, не болели и получали хорошие оценки. Успеха, удачи и здоровья. Отличные оценки и хорошего настроения. Я хочу, чтобы они все были здоровыми, стали отличниками и хорошистами, чтобы получали мало двоек и учились только на 5,4. Я желаю своим одноклассникам, чтобы они никогда не ссорились, были всегда дружными и учились только на пятерке. Чтобы они были добрыми, дружелюбные, всех любили, всем помогали. Желаю моим одноклассникам в будущем, чтобы у них была очень хорошая работа, успешная, чтобы они были очень счастливыми и чтобы в жизни у них было все хорошо. Я желаю своим одноклассникам успеха, здоровья, счастья и чтобы они нашли хорошую работу. Чтобы они учились на четверке и пятерке и хорошо писали контрольные диктанты. Гаремете улуккатардыгыны, сыддыкка, үбдүккке, ыраскатардыга тыхтырын багарабын. Онна хаян даганы бәлеререндерин багарабын. Тоғадетерге бәдегерерінер кейі сайдан мұстыбатты, жөйті қарылдыбат. Оны қаяндар әлләқ болуқтырына да, беге тирәқтәқ болуқтырына да, бәдірін сақылын тұлларын ұмынуатынлар, төріқтіріттен екі тілі біленлерін қаянды ұмынуатынлар, меннарын әген әті әтейбін, әхей төріқ қотеттен екі тілі дүйрі қолыр көттемін. Олы түн сайындақтырына кендерін ұрот күлдік үстәқ кейі болан тақықтырына да бұ, бәдірін сақылын ұрыттығыр, оны бағар әмеді. Үгіс идеялардағы жұтал тұғы саңаны келдердеққа оғыларға туғалағын тұрымныр. Оғы білейлергар мотивациялыр, бірден бірге көппөкке, көтіппөкке, білейіні системалан, жапталғалан өйдүйрігер қағылар. Өрәқтағынан үгіс мероприятия тәрілдер. Бары Брахниктағы класс, осқола әйінен ұдылар тәрәхінлері тағынан Корат республике тағымнақ тәрәхінлерге, арас күрәқтерге, концерттерге кыттан, музейдарга, театрдарга сылжан. Онтон да атын арас тирэхинлери тегин ыспакка ыталлар. Кас бирди үйрөтүр оготун өйүн үлетин, жогорун сайындаран, корот условиятыгар сага оготун уюлгатын учуаттан, айылгыта сайдаргар үгүс сыратын сылбатын, билетин көрүүтүн бере айымнилактык үлели сылжар. Бары учуталларга барға мақталтыларын аныбыт, үләғіт үтеетіміктердеғ бола, үнігестерін астынлар.